Ladak Volongkom Aji a-town along ma de netum aji ding-o pen ka-complain. Town area seno ladak abangke, setame ladak Bujal akung, Tuwal akung along masi, dak abangke BRL lo. Kulat along. Setame according to alo ateng pulote ladak pen 7-8 kilometer le something laso si pahelo laji. Bophi setame dak 7-8 kilometer kalilo, dak abangke akung masi BRL lo. 7-8 meter lapu-an dolai pulo setame la-an abang kave si, lasi neli kapachini kangtung abangke lalo. Town committee lapen bazar committee. La netum aphan pini la kesosa le netum ladak media athengno la netum kevang kali. La netum aphan la pachini si netum Karbi Lo Charli Asong atum la netum athengno media along pen netum kevang. Netum aphrang pen ta netum aphan la pachinilo. Complain ta lalo setame netum la pilo la nephan. La netum aphan ladak abangke Tuwal adung along abangke terek lapu pusi la netum aphan. Batai hedi netum la netum aphan complain lalo la pilo. Bophi setame netum ka-complain lalo ateng abangke la netum langle si. Lon pa ta terek rere pu abangke netum lengduklo lapen netum la netum aphan condemn lo. Apotsi la netum prapjin pen ladak Tuwal akung kedo prok atum aphan. La netum tongsekot pen thare serak lon. Kali pulote mo netum LZ process kachesong ahut abang. La netum pachokchepik, helopik, latum ke klemthap re pu netum aphan la jongpori. Lasi sodak pen la netum aphan chureri ponlo. Lapen ladak bazar committee do ke. Bazar committee kopi aphanlo? Bazar committee ere apu dengchok ne aphan si bazar committee kedenglo ba. Bazar committee ti chini ke asol alamthe abangke. La netum bazar committee lo pulote la netum town area along abangke latum dolongle pusi latum chichini ke. Bophi setame la town area along, adung along abangke latum kedo abangke chokchelo. Lathai ilitum example. Lon ilitum theklong ilitum town area, town along masi ilitum kedolo. Tuwal arai along gari parking piklo. Latum bo kopine accident det do pulo tangte, la netum to response enji ba. Lasi prapjin pen la netum, la abangke Tuwal akung arai kekim ham, kekim plot atum abangke direct serak lon. Kali pulote netum Karbi Lo Charli Asong atum pen, la netum aphan, lapen engdon engdon netum ladak kachesong along committee LZ process, netum kachesong ahut, la netum aphan helopik pu lapu deri, mo komatne accident det, komatne lason det, kopine lason det pule latum town committee, bazar committee atum responsibility chi-enji pu he, lasi netum la netum aphan condemn lapu ke kali, la netum aphan la kerang lom lapu ke kali, la netum aphan lapu lake puthap areji lapu ta kali netum ke. Lasi prapjin pen, netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen la netum aphan sodak pen la pachini ponlo, la netum Tuwal akung arai along kebi abangke chokchelo, ko-an ba kebiji arai kedo an abangke la netum bilon. Setame ladak abangke netum theklonglo, ladak chokchelo, jopu ta chokchelo, pu ta chokchelo, lapen ladak det kali la, lapu ta dopik la. Bazar ali lo pulote Tuwal la kedamji atovar la ta aveset pulote lake, la netum ta theklonglo ke. Jongsi latum chinidelang pulote Tuwal arai pilap le netum aphan la contact la. La contact la netum aphan la pajui ponlo le netum la thanpo pu la ladak pai chokche an ke ta laji pu la netum aphan la thanpo pu netum. Lasi bazar committee a president a secretary pen member atum do-an, la netum aphan sodak la pachinilo, la netum prapjin pen laso akam ba chiklemlo kali pu netum sodak pen la kachesongpo. Lapen town committee atum, la netum pen town committee lo ke, la netum kopi pusi chiklem ke lo aphong ko la netum aphan kechoreri alo la kepi, la netum ko aphong aphong la netum aphan complain alo la kepi pulote la netum pi pulo lang plot eri netum aphan. Lasi netum abangke la netum aphan kerang rem kali, la netum komatne aburit a committee aphan netum kerang selet kali. Setame ladak bazar along kedo prok atum abangke komatne ke responsibility ta chi-en-e. Bo komatne ladak accident det lo pulote, komatne arubi si ladak expend de, bazar committee ta expend de, komatne ke town committee ta la. Lalo, ilitum along committee along abangke, pele ala adim along abangke trading license avepin nang. Lasi neli kapachini kangtung abangke lalo, Textile Department atum, la netum la humri piklo te bari ta thekdunlonglo. Setame la netum la kahumri ahut abangke bon het titi. Lasi latum la humri re aphrang la netum aphan la pachinilo. Lasi latum joi joi pen la cheklo ladak abangke Bokolia bai Volongkom Aji lo abangke trading license kave atum dopik lang. Lon ai, netum adung arai ta, ili prong ta trading license do ba ave ba pu ta neli honthe veve. Lasi neli Volongkom Aji poro KSA aro ahin pen Town Committee, lapen Bazar Committee, lapen Textile Department, lapen Council aphan, laso neli ritu alamthe abangke lalo. Prapjin pen la tax mane trading license la check rak rak non. Athe ladak ke Karbi Anglong Sixth Schedule area bila pusi. Dak ke kobale aso atum lagi trading license kipi raji kenangsot ta kali mati. Setame itum trading license pidet aphi setame. Lon abang ke pen-an di abang ke dukan abidun tha abidun phru ralo. Tax council atum ladak abang ke revenue tax ta longle atum dopiklo. Apotsi latum prapjin pen ladak abang ke trading license la check rak rak lo. Athe ladak abang ke neli ke bolo committee aro lo president apotsi ladak abang ke neli ke chini raplo. Do ba ave ba abang ke neli ke pen-an adim chinilo. Kobale aphan neli kenangsot masi ladak media thelo asoi thap than asoi ruprung kalilo. Neli kaningje la ahok he pulote. La nelitum tongsekot pen latum bolo committee lo la humri la. La paju paju je pira la itum. La itum valo. Adim, adim, adim humri ra. Nelitum Karbi Lo Charli Asong along, la nelitum along, ala ajap dukthiplo. Lasi, prapjin pen, la nelitum aphan pachini de thot de thot lo, trading license, la check non. Lasi nelitum along committee aro pen, la chore di thu de thot de thot lo. Ahok lo tema. Nelitum ke lo kali, nelitum ke Karbi Lo Charli Asong, nelitum ke ladak kenang charidun atum ama bira. Nelitum laso alo apot nelitum, lapen nelitum phone sebe call lo, lapen adung sebe nelitum laso alamthe palelo. Labang ke Karbi Anglong committee lo expiry date pera-an atum dolo. Apple kejor pedalok, biscuit kejor pedalok, pera-an kethu keboi ata bilo. Lapen nelitum adung ta si vardap-et vardap-et ta nelitum pingchonglo. Sitame, lon labang ke town committee aphan nelitum complain det bade lamthe alo pale det aphi setame. Lon pa ta town alo kecheck pu abang ke theklongle. Lasi bo nelitum kecheck ahut jongsi kopine nelitum. Pine nelitum katura pholonglo bonde latum si adai chi-en aji, lasi expiry date pera-an dolo. Hotel pedalok, pera-an dukan lo pedalok, pera-an dolo abang ke apol kala, apol pe kejor sitame, kethu keboi sitame pera-an adim dolo. Lasi prapjin pen, town committee atum kopi action enji ba. Lapen bazar committee atum kopi action enji ba. La nelitum aphan churang dinglo. Jongsi latum klem thekthe, klem plangple pulo tangte, nelitum aphan apor atholo. Nelitum latum ala nelitum klempo. Apotsi latum bazar committee kopi palo klem lahai la chari dolo. Latum arpu denglo basi lahem la bek jang chot ba bek. Kopi akam latum apu kedeng thap kedeng phru ke. Lasi, la nelitum aphan kelang sedet kali apotsi la nelitum tongsekot pen laso akam ba chiklem sedet lalo apotsi, nelitum Karbi Lo Charli Asong along committee arohi pen, nelitum la nelitum aphan choreri patik krimlo.